Durante años caminé con un peso que nadie podía nombrar. No era tristeza, tampoco miedo. Era un invierno atrapado en mi pecho. Un silencio denso que aprendió a respirar dentro de mí. Como si algo que no elegí se hubiera quedado a vivir en mí. Había días en los que el aire dolía, como si mi respiración chocara con un nudo que nunca supe desatar. Era una herida muda, discreta, pero tan profunda que llegaba a confundirse con mi identidad. De niña descubrí que mi voz era incómoda, no porque alguien me lo dijera, sino porque lo entendí en las miradas, en los gestos que ordenaban silencio, en la forma en que mis emociones eran tratadas como algo exagerado, inapropiado, demasiado. Aprendí a encogerme, a volverme delgada como una sombra, a esconder mis emociones para no molestar. Empecé a desaparecer por partes, primero mis risas, luego mis sueños, después mi verdad, hasta que un día mi cuerpo no pudo más. No gritó, no pidió ayuda, simplemente se dio, como una rama que se rompe sin hacer ruido, pero anuncia que el invierno fue demasiado largo. Ese quiebre fue mi punto de retorno. Ahí entendí que no podía seguir huyendo de mí, que mi alma llevaba años implorando atención, oculta detrás de todas las máscaras que creí necesarias para merecer amor. Aprendí a quererme como nadie lo hizo. Entendí que mi cuerpo necesitaba mis propios brazos, que era yo quien debía recogerme del suelo y amarme de verdad. Entonces volví lentamente, con miedo, con manos temblorosas y una honestidad tan cruda que al principio me quemaba. Me acerqué a la niña que fui, esa que quiso escapar de su propia historia. La vi escondida en un rincón de mi memoria, con el corazón apretado y las manos frías. La tomé con cuidado, como si tocara algo sagrado, y le dije que ya no tenía por qué huir, que conmigo estaba a salvo. Entendí que mi valor nunca dependió de nadie, que no necesito ser perfecta para ser digna, que mi verdad, con todos sus matices, es un territorio completo, que mi humanidad no es un error, es mi verdad. Hoy camino dentro de mí con respeto, me escucho sin juzgarme, me sostengo sin condiciones. Me nombro hogar, me nombro altar, me nombro refugio vivo, porque aprendí al fin a no abandonar lo que soy. Aunque el mundo no me comprenda,
yo elijo quedarme, elijo cuidar mi historia. Aquí en mi interior descubrí todo lo que un día pedí afuera y hoy sé que no voy a perderme otra vez.